Da li želiš imati izazov profesionalno da koristiš glavu? Da. Da li želiš imati neku materijalnu kompenzaciju da nisi gladan? Da. Jasno, da. I onda kad se to poremeti skroz i onda ti fali, ok, imaš sve to, nema ljubavi. Ono dođe dežurni u zbornicu, kaže Ivana je istukla Petra, dobro. Da. Vjerojatno s razlogom, nećemo pitati zašto, dobro. U Kini postoji problem da žohar nema šta razmišljati. To je njihov. Ili bolje reći, termit i mrav se ne podrazumijeva da ima šta razmišljati, razmišlja glava. Da. Ovdje svako od nas žohara razmišlja i zato je kaos, ali pitanje sa šta je bolje. Kogod misli da država treba ti nametati, naređivati, zabranjivati, jako je fulano. Znači, država mora čuvati tvoju slobodu i mora paziti da tvoja sloboda ne ide uzimati nečiju drugu. I onda je taj sukob, da li živjeti kao pas lutalica ili biti pas na lancu. Ovaj na lancu u principu dobije jesti svaki dan, osim ako ne zaborave na njega i krepa. A ovaj drugi se mora svaki dan snalaziti nešto naći. Ali netko koji je probao biti pas lutalica ne želi se više vratiti na lanac. U Jadranu nema vode za napraviti val do Brtonigle, tako da bi vjerojatno se prije zaustavio. Jadran je jako plitko, nema vode, naprosto. To je dobra vijest. Recimo, kao što besmrtna meduza iz Jadrana. Ona je besmrtna dok je ne pojede kornjača. Gljive su danas zanimljive po pitanju... Za ovih koji ih puše. Psilocibin, da, koji se u borbi protiv depresije koristi. Ma ne, ponekad vidiš isto, jadnici idu to kupiti, imaš u parku im rastu. Samo što ne znaju prepoznati. Woody Allen može proći? To više ne. To njega ne mogu gledati i ne mogu čitati Alan Forda više. Ali nekad ste mogli očito. Da, ali onda se nađeš previše unutra i vidiš sebe i prestaje biti zabavno. I Alan Ford je prestao biti zabavan kad sam skužio da mi živimo u cvjećarni svi skupa i da mislim ovo je nas Alan Ford i da broj 1 te izrabljuje i da u stvari ti si Bob Rock u cijeloj priči. I onda sam mi prestalo biti interesantno. Ovo ti je sada oportunistički političari su pokušali iskoristiti nešto za dobiti neki, recimo za nam smanjiti mrvicu slobode i za se praviti važni. A oni su to napravili toliko žalosno loše da je za se zgražati. Ima tu jako puno rupa. Pandemija ta je takva da u stvari ona, to je tratinčica od pandemije. Imaš intervju sa tom osobom na televiziji. Kako će biti? Ako budemo igrali dobro, pobjedit ćemo, a pa ćemo da ne igramo loše, da ne izgubimo. Kakva mudrost, idemo majicu napraviti. 115% od sebe, lopte okrugla. Smo mi igrali nogomet. Da je bilo daleko intenzivnije trčati za loptom i probati zabiti ovima drugima gol i spriječiti da ga ti ne dobiješ, nego od bilo koje gledanja utakmice na televiziji. U politiku niste nikad išli? Jesam, kad sam išao spašavati situaciju tu lokalno u Višnjanu, bile su tamo 90-ih veliki problemi, kad su postoje liste odstrela. I? Trebalo je to zaustaviti. I onda smo naprosto dogovorili nas nekoliko da to u Višnjanu neće biti, da se to sve makne. Jeste uspjeli spriječiti? Kako ne, u Višnjanu nije bilo nikakvih problema.